tagarumtu jitu suugoodha. Asitti laa paastaa godheetin jira. Amma paastaa kana wajjin waliin naqeetin waa tottolchee waliin jechuun akkasitti ijoollee nyaachisa. Kana naatisa naadhooti. Akkana gaafa ijoollee sana goonee nyaachifne malee haadha jechuun jinniin biraa fuutee haadha jinniin biraa fuutee ilmaan kana akka dhiisuun akkumaan godhe sanittiin akkana nyaachisa. Hoo bilaalee. Ini aku cuma jenin aku marah tuh cuma berapa tuh me biaya buat ini. Nah. Me. Dah waktu hanya cuma dua orang. Jual itu kesawat cuma berapa sahaja kesawatan. Lalu me kerja cuma me kerja. Me kerja me. Mama ni rutin mama. Oh Abdurrahman. Oh tahu tu me. Baik kerja tu kerja Abdurrahman ni. Daud saja kalau kerja kerja. Tek buat itu nyata sekali, itu total cerita kaya, sering kerja nyat. Kaya itu jualan tadi itu dah makan aku nak berarti ini itu konsumnya ini kan, itu bin entah tu. Insyaallah itu mega nuagar garu wala ini ayah dah. Bagaimana? Umat serap dah tu ya. Rabbi apa tujuh umat dia? Rabbi apa tujuh? Umat dia? Rabbi apa tu? Nyata mana? Mari gua tahu tu tadi gua lah kan baru jerah. Nabi Bilali, Malif. Gak jual tu tu gua. Wah kone gak nyacu gua na. Ini kau lagi amma itu berjaya sudah ni. Tahu tu kayaknya ini kerja itu bodoh pun kan tu kerja. Kaya ber. Ada foto kau. Cekau ada foto. Sudah tu nyacu sah. Umat itu terjinin foto itu Rabbin kerja, Rabbin agal tu, Rabbin itu apa tu? Kalau umat dia awam tahu, Insyaallah. Me, kalau lah kan lah, me Mashallah me lah. Jualan itu kesempatan berame. Hari itu kapan ini? Ifram itu sudah itu kalau itu tak tahu macam ni. Ifram itu sudah, akan mau fikir juga. Jadi mana tu nyata seperti itu. Jadi kalau itu sering kerja, ya Rabbi kerja, ya Rabbi kerja dan desa itu, jualan itu hari itu jinni samfu te itu Rabb manu tahu tu mana? Kalau ini manu tahu tu mana? Ya dapat tu kayaknya tu tak kecun. Itu tak kayak ni lah. Tu kumat TV tu dah ni. Rabb manu aja bilang. Ya Rabb manu aja mana? Tu biberati mi. Rabb manu aja. Kalau ini manu aja mana? Mereka tu mana? Kau sih me? Kau me? Kau angkat yang ada tu berjatuh tu mereka tu akan aku jelah. Angkat yang ada berjatuh tu Insyaallah itu nyata berjatuh tu. Nyacisa Daud tu kayaknya cuma jualan miskin atau na, akhirnya orang ini anu kerja kan, nyana kau tu tambah orang kerana tu akhirnya nyanya tu jadi, Insyaallah cuma nyata sekarang tu jah, mereka guru biar tu sini kerja Insyaallah, ya Daud tu kayaknya kaya cuma, nama kaya serti fasu, nama warda itu tu tak karifan ni ti, itu rifatu mereka nak tahu juga, mereka tu kiro, orang tu kan itu cuma kata, kita kamna Rabbil Alamin itu cuma Rabbil Alamin, ya Rabbin tu kucing Rabbil Alamin. Insyaallah gak numan waiku jualan tanah ini mega kam goreng jualan miskin tanah itu ifne gak isu berani me teko nyata kau itu tinggal saya itu nogu bini du fetika akhirnya jadi ganis jualan di jalan Insyaallah itu Daud tu hanya itu gak nufana tura metek bote itu nyata singgah nyata kau jualan nufana tura Daud tu hanya tagarung itu sugo dah aset lah pasta goreng jalan amma pasta kana wajjin waliin naqeetin waa tottolchee waliin jechuun akkasitti ijoollee nyaachisa. Inshaallah jechuun kun nyaachisu mee ni gartanii daawwattoota keenya jechuun mee fiidoo gaasitti illee nama dammeessu jechuun akkuma gartan akkuma jechuun ilmaanillee kunuunsa jiru akkuma gartan jechuun fiidoo kanallee isin waraabee jechuun mee daawwattoota keenya jechuun du'aa teessanii nu bira dhaabba balloon kun akkana mudatee jechuun akkana mudate takka jechuun nyaata kanallee godhee hin beeku akkanumatti hin godhu jira gaamee inshaallah meeqa rabbiin نبرة على بطن زجاج أنا في واو أسكت تفسد عدة تجر قلت مالي وهم داخل شقف ضمن تفسد عدة تجر إيه دعوت سكين يكون ولا دعوت تودا يوم كانت كانت تلا قريتي باستا كانت باستا قريتي نسنجاج سا ما يبيتا يا دعوت سكين لا تبي مين تبكنا لا لا كانت تقول بابا ما يبيتا نياد داتي Akaranya cun question. Boleh tak kami? Ada orang kerja sini kau ni?
Baastaan soogoo waa hunda akkana laasi nyaachisuun bareedana. Ah. Gosh. Daawwattoota keenya meetii waa'ee nu godha. Akka haati yaa rabbii nutti haa mul'isu. Yaa rabbi jechuun yaa rabbi mul'ise jaadha. Yaa rabbi ilmaan kanatti rabbummaa ilmaan kanatti haa bitu. Du'aayi nu godhame. Ilmaan beektaa haadha malee namni danda'us waan jiru beekatu. Inni kana laa inni kana ganna gaaris. Inni kana ganna. Xiqqaa kana bar. Rabbummaa harummaa isaa itti haa bitu malee. Yaa Bilaal ati waan wanta irratti beekta. Xiqqishaan kun kan maashaallah wayii waa takka beekaa. Ummaan beeku baabaa waan beeku nama wanta jechuun kunaan baabaan saayidhaa jira baabaan keebar biiftuu saniitu biiftuu bokkottuu san gartee biiftuu san rabbi afaan qabee gartee akka dhiyootan afaan qabatanitti rabbi abbaa kee jechuun abbaa kee biraa haa baasu rabbiin kun danda'a rabbii waan dadhabin qabu hoo maraattuu santu maraachee naaddu akkan beelofneefiin akkam beelofneefiin akkan godhaa haa dhaba yaa rabbi gartee haadha ilmaan kana yaa rabbi xiyya nutti duraa deebisa yaa biiftu yoo rabbii tokkochisu taate yaa biiftu yoo rabbii tokkochisu taate ilmaan kun akkanatti jechuun darramuun kun rakkoodha nutis wanni ilmaan kana bira teenyuuf waan biraati miti haadha jechuun iblis itti argatanii jinni itti argatanii fuutanii warra keessaniif jechuun ilmaa adirra keetiitiif jechuun adirra keetan hundinuu ummata jechuun hundinuu jechuun sirii dalaga yaa waan rabbiin hin jaalanne akkatti hin dalaginaadha daa'ima kana biraa jechuun haadha jechuun rarraabtanii fuutusan osoo daa'imni kun qabne osoo raftu kan biraa fuutusan aboo rabbii keessa sodaadhaadha ilmaan kanatti jechuun intala sana deebisaa aboo bakka itti barbaannu hin beeknu silaa isinii qabee beeknee jechuun mana keessanii mul'atte achitti isinii barbaanna yaa boo jechuun akka feenillee yoo dhumnillee yaa boo jechuun mee silaa isin barbaanna bakka itti barbaannu hin beeknu isii tana kara keessan hin beeknu biiftu bakka jechuun warra keessa yoo tirgitee warra keessan akkana godhees abbaan kee akkana godhees abbaan kee ifuu haasida abbaan kee ifuu badaadha abbaan kee ifuu nama jechuun sii hojjete jechuun sanaa kana guutuu seeratti hin bulchaa kazenjuu sanii abbaa sii jechuun warda afaan qacaroo na jara butu qabdi guutuu san abboo wardaan tun haadha ilmaaniiti jaarsa sii dhiifte jaarsa maraachite wayii sitti godhatte sii dhiifte isin tuni yaa boo ilmaan kanatti jechuun ishee sanuu duraa gilla akkasii ni dandeessanii bakki keessanii isinii beekaa jammaata keessanii isinii beeka ummata jechuun sii dhaasan ummata hattuu san jechuun isinii beeka ummata jinnootaa san isinii beeka rabbii jechuun yaa rabbii kiyya maal jabata akka leewu ilma namaa kana kadhachuu irra rabbuma kadhachuu irra wayyaadha yaa rabbii kiyya akka gocha godhi ummadha godhi maba mee akkana dararamuun kun laa mee arra balloon akkana kun ijoollee sana bira taa'ee jechuun akkana dararamuun kun yaa rabbii kiyya ni dandeessaa ilmaan kun daa'ima nu dararamu jirruufi ni dandeessaa haaliqa kiyya gartee haadha sana jechuun darbii nuffiti ummata jechuun ibliis ummata jinnii san yaa rabbii dhabama godhi hoo baay'ee godhi mee daa'ima kana nyaadhu ilaalee nyaadhu baba nyaadhu kana godheetiin hiisi yoo rafuu feetanis raftanaa shimbiraan jira wayita akkan jettu sodaatinaa rabbii tokkocha qabna koo rabbii tokkocha qabna tokko booda jechuun ni dhufa waan innis biinis ni dhufa wayita akka yaadina inshaalla hoo dhaba gosh yaada wantoota keenya kun akkana jira du'aa nu godha aboo rabbii yaa waa rabbi sodaadhu yaa intala yaa waa rabbi sodaadhu biiftu dhugumatti naatiin jee rabbi sodaadhu haadha sana jechuun gaa bakka ummanni keessan isinii beekta jinnoota keessa san ni beektanii yaa waa nagaa jechuun deebisaa jaan intala sana jechuun wardaantu miskiina ilmaan xixiqqaa kana qabdi godhe baabayyee mee ilmaan kana jechuun haadha malee namni jantoon jiru akkana kun itti rakkachaa jira ni gartanii dirqama gaa jechuun ilmaan oromooti ilmaan wardaati ilmaan abiraan abbaa akka beektu goote maraachite kunoo gaara keessa ta'e kunoo maarree akka goote jechuun wayii ajaa'iba rabbii kanaati yaa rabbi dandeessaa ayyeeti takka illee nu sin dhibdu tanuu dhibdu tun jechuun sin dhibdooti yaa rabbi haadha ijoollee san gartee yaa rabbi kiyya mana irraa deebisee yaa rabbi kiyya gartee akka barbaratan gartee wanti takka hin baane yaa rabbi kiyya takka illee osuma daawwata keenya jechuun waa hunda tuutaa godha baba naate ewa gosh nyaadhu babaati nyaadhu kanaas nyaadhu yee
akkanatti jira gosa rabbi naattee sirra fisayyee goosh nyaadhu babaati ni rafisa kana laal anamma ni rafisa